bagwi oro sokphaikha. Sir, norok tamni bagwi tini oro sokphaima khlaikha? Chwng to Tripura Indigenous Lawyer Association wngwi chwng oro khorokbrwi adong advocate sokphaikha. Chwng nukha je news clip rogo nukha, video rogo nukha chwng je oro khoroksa borokni jagano twlangwi tonikha. Mane kono lawful chwng ang miya bo phaikha, obo investigation khai thangphaikha saichung. Aboni pore tini ang chini je TILA, orthat Tripura Indigenous Lawyer Association wngwi chwng oro ma phaimani karon kha mwtwi. O takhukno je oro bini jaga patta rijak kha, bini patta ni jotono kagoj rok khe tongo. Tini government kaisa jekunu jaga kha jaga o nok tang tongnai porjonto notice khlaiwi 6 mas phano somoi rwui bono alternative government ni tabuk jaga je Pradhan Mantri Awas Yojana rok tongo, aboro rwui se tei kubun jaga settlement khlai se borokno human right protection rwui se omo hai khe khlai. Kintu oro tamo nukha male oro mai sarjak, thalik kaijak, andoroso kaijak, ei je nok oro tin, oro nuk, oro naibidi nok porjonto swbaiwi kunu notice kaisa kwrwi, kunu kagoj kaisa kwrwi omo khe forcefully tubui chini ADC area ni bisingo chini borokno omo hai khe khlai tongkha. Khajani takhuk tei bukhuk joto Tiprasarok koyo o news media ni bisingtwi norok uansuk sidi omo hai prosason chwng khoroksa kerong swngjagwi chini oro srai srai mokol bai se nukha. Tripura o je tabuk prosason choli tongma omo kerong bai kunu gwdaljak kwrwi omo hai khe chwng bwswk naisigwi tong sirani. Aboni bagwino joto cherai okra chini o hani bwsarokno ang o news channel ni bisingtwi tei chini o Lawyer Association ni, Tiprasa Lawyer Association ni bisingtwi ang kobogo. Norok jotono khasi sidi. Chwng chini bo bisingo chwng nukha tamo political khaiwi bo mutwi party khai tongo, tei kaisa bo CPM khai tongo hinwi bini jaga bo tini twlak sara Tripura omo hai khe jaga alienation wngwi tongo. Jeta right jagano porjonto kha swnamwi twlang tongo. Abono porjonto chwng kunu protibad bo khailiya, kunu kisu bo khailiya, omo hai khe chwng khlaijak khe salsa chwng oro paithanai bwle. ADC bisingo bo omo hai kheno oro ADC area se omtwi khe dumping center, omok center, kunu kagoj riya se, without kunu notice kwrwi, kichu kwrwi mo, abo totally ekdom koso. Ani mote wngkha oro bo je contractor puila phainani se borok oro sikang khai FIR lodge khaina tongma borok biruddhe, launch khaina tongmani, FIR khaina tongma borok biruddhe. Tamni bo bahai khe bo order sara bo phunukya, tamo bo order manwi phaikha. SDM khe bo kaisa SDM se wngkha, chwng tabuk bini aro thanai. SDM se wngkha bo tini tamo wngwi puila swkang oro bo map tubui o jaga saboni tamo tong inquiry khlai se, aboni pore se bo notice ri twlangwi office o hearing khlai 30 din somoi rina nangnai, aboni bisingo bo ukil bai da abono protection khainai, case khainai, abo hai Land Acquisition Act o srai srai swijak tongo le. Abo Land Compensation Act o swijak swijak tongo. Boni aro jabra bo government ni ekta rate tongo, androso function dam bwswk. Bini oro mai kaijak bwswk rate rwna nang, buphang phalsa seguni bwswk rok puisa rwna nang, rabani bwswk puisa, abo hai joto government ni rate khaijak to. Kintu aborok joto rimani pore se bono naikha hwnkhe 50 mas porjonto rinani provision baidhyo tongo, abo khai Land Acquisition Act o 50 months, 50 days a. Kintu o borokno omo hai khlai tini nok swbai TS bai khlai khari rok aro tabuk. Mane kebo kwrwi ya khe. Omo hai khe tei bwswk thwngjaknai khajani takhuk bukhukrok. Ang o news media bisa on behalf of ang koijao Tiprasarok sija siri political phang tongna bai khlaidi, kintu sak kotor khaiwi sakno simi bolaina bagwi ta khlailai sidi. Abo koijao ang kaisa belai kheno humble petition. Tabuk ang o je gisti rokni obostha nugwi chwng kaka kokok nugwi chwng tini oro phaikha, ebong chwng tini borokno je mansa chubanai, even Tripura Indigenous Lawyer Association wngwi chwng omoni bagwi jekhono High Court, Supreme Court jekhane nangkhai chwng fight khainai. Tei jonogon public no bono oro party hinta tongdi, nangkhai chwng obo nini je highway porjonto chwng block khlaiwi andolon pho ma khainai. Andolon bo khai ma thangnai, chwng ain twi bo thangwi ma tongnai. Karon tamni khe chwng oro ultimatum, memorandum chwng DM no rwnai, Chief Secretary, Chief Minister rwnai, Governor rwnai, nangkhe chwng Pradhan Mantri rwnai. Amo hai khe rwui omo hai dumping jaga khainani o kami o tini kosok kusumni oro factory khainani tamo karon tini teibo jaga area kotor kotor tong bole non ADC area bo. Obo tamo intention abono tak sija basi swrwng basi. Ani satai sino aboni pore chini je tei khoroksa bo sai khwnanai. Sir, hambai. Sinimung rok kisa. Ani bumung kha Hariton Debbarma advocate. Hingke sir ni thani thaisa thaini sai khwnadi, tamni bagwi phaima kha. Hambai, tini chwng o jaga Mokarai kami, chwng o jaga phaijak. Oro chwng tini phaimani karon hwnkhe chwng thanai sapta rogo ba 3-4 din romwi chwng je news rogo chwng nukha. O jaga chini khoroksa chini takhuk, takhuk Bikram Joy Reang. Bini o jaga taklai simiya, bo prai seven generation twiwi, sat purush twi bo o hano twiwi sason khlai tongo, huk khai tongo. mwkhwtwng thakhwtwng kaio. Even bo taklai o jaga, taklaini simi khe bo o jaga o phainani hinwi nok khungsa tangjakmani. Bigra japhano nok khungsa tangjakmani je ajimani bai. O nokno porjonto dozer bai khlaiwi swbai kwlangkha. Norok jodi camera chagwi naikhe, charidige jodi camera chagwi naikhe norok nuknai ha wak kha khibjakha. Chini Tiprasani ha hwnkhe ha kwthar. O hano chwng kuchuk khe kuchuk khe no tonio. Amo hai khe toni khe se mwkhwtwng thakhwtwng rok chwng naithok khai pholi riwi o ha bai kwrwngwi chwng bibhinno samung khlai mano. Kintu dumping station khainani bagwi baksa dige kuthuk rok khai khurwi khibkha o jaga. Tamo wngkha o khurmani yagulo bo phai nuk phaiwi bo bihik bwsa tubui lama o kap tong phano sorkarni torof hai khe kunu sahajyo manliya ba bono defend khaina moto chwng kunu borok manliya. Hwnkhe bo chukjaya bigra ba bo jaga thangnai bo bo sijaya. Aboni bagwino chini khoroksa kerong kwrwng hwnwi chwng je chini Tiprasarokni je Ukil Association abo agini simino tongo kwcham. O Ukil Association Tiprasani chwng phailaijakha. Phai chini je rwngmani simani chwng jeswk mansak bono chubanani bagwi chwng o jaga phailaijak. Aboni yagulo chwng tini bini bagwi kaisa petition bo swikha. Chwng tini Omorpur no SDM o thangwi o petition no rwnai. Aboni yagulo chwng DM no bo rwnai. Aboni yagulo chwng chini concern minister no chwng copy rinai. Rimani yagulo jodi sorkar bini kok naiyaui o jagano segwi nanano naikhai, chwng abono High Court, Supreme Court chini ata sai thangma hai, chwng je legal forum je jaga tongo, chwng a jagano thangwi case khlaiwi bini je right, bini je manthai sokthaino chwng bono kiphil rinani bagwi chwng lamao nongkhorlaijak, tei chwng obo success khlaiyasak chwng nogo thuwi tongya. Obosongno. Sani sinimung kisa. Ani mung khai Advocate Mintu Debbarma. Chini loge tongo Advocate Topon Debbarma, chini colleague, Advocate Samol Debbarma, tei Advocate Horidon Debbarma. Chwng khorokbrwi advocate phailaijakha. Teibo kwbangma chini Tiprasa ukil rok borok phaina muchungjak tongo. Borok tini bibhinno samung tongma bagwi tini phai manliya. Tani, tani la. Joto good faith citizenship thani chini appeal. Chwng tini nukha chini bukhuk bo thangnai sal kwdwkma simi no chuba chukmai hwnwi kwbangma kaka koto wngwi tongjakmani bongni ha. Joto chwng khnakha kusung kusung borok seven, eight generation orthat agi rajani amalni simi no oro borok tong tongmani o jaga. Borok bo bisa bisini gap khlai khlaiwi hukrok khaisa o. Abo khe phiya ba o kamini borokno muthuwi se abo hai khe tabuk je Omorpur Nogor Panchayat jaga borok allotment khlaiwi tabuk aro kaisa project khaina tongkha, dumping, jeta aro koso kusumni kaisa abono khaina bagwi, khibnani bagwi. Hwnkhe chini borok rok jekhan tongma jaga omo hai je khai tongmani abono twiwi chwng tabuk tini oro bo chwng Tripura Lawyer, Indigenous People Lawyer Association wngwi chwng khorokbrwi phaikha, tei chwng borokno chubana bagwi chwng kisa misa rwkha, ta personal wngwi chwng oro SDM bai malaikha je borom gwnang SDM Bijay Sinha bai, tai chwng bono sabo sakha je o jagano yakardi sorkar hoite hinwi chwng sakha, appeal khlaikha, tei borok personal abo letter bo rwkha. Tabo bisingo oro bo pasapasi chini oro Boro Socio Culture Organization ni tini borokni adong okra rok oro joto phaijak, borok bo chwng bai baksano borok bo oro khlaikha, o Bikram Joy babu, Bikram Joy Reang ni wngwi, gabang khajang takhuk bukhuk rok, tabuk chwng to srai srai chwng sakha, chini je legal ethics o tam tam tong se abo motabek chini oro dainimani obo zero, orthat kuno ain bai oro related kwrwi, omo chwngno ekdom khogwi huiwi omo hai khe kuno legal issue bo notice tabuk chwng omo proshno khlaikha SDM no, kuno notice da khlaikha, kuno kisu record tong kwrwi, mungsa bo proof rwi maliya, phunuk maliya, borok pungo maliya. Aboni bagwi no ta wanadi, norok chwng pal thansa khe o jaga no jekhe phano chini borokni jaga, o jaga no chwng aro o khlai liya, hwnkhe o kamini borok bo ang koinai, norok bwskang salo thansa khlaiwi, obono jekhe phano norok kami jotoni khoti wngnai, chwng aro khai liya, aro kaisa pollution wngnai, mwnam swnam thang khe, se beram bemuk gwnang bainai, aboni bagwi norok abono kami borok norok chetona khlaiwi civil rights tam tam je borok rokni botho nagorik rokni odhikar tong abono twi choba khai ma thangnai, chwng legal twi bo chwng yang twi khai thangnai, tei pasapasi jara bibhinno organization, bibhinno jara good faith, good heart borok rok koyo, norok bo borok no chubana bagwi joto phaidi. Bono sachung hwnkhe uansuk ta tongdi, mo chini dophani problem, bini problem, chini joto dopha Tiprasa dophani problem uansuk aswkno hambai ani kok bwthaka tei next o sai chwng salai. Tini chwng Bru Socio Cultural Organization, Bru Snungnai Mtho, Bru Chudri chini tho, chini hugra rai tongo. Erpore Young Bru Association charta songothon ni torof theke chwng tini jo SDM Omorpur tini chwng deputation rilai phaiha. Chini bo Mokarai para o je abo dumping station khemani hi je sorkar raimo abono aro khiyamani oino jaga khini wngthung hi chwng sorkar, SDM no chwng onurodh kheha. Hinkhe bini khuk mai kai tongmano je dojar bai khuk phemo, bini nok phemo abono oti sottor bono khoti puron rima hi saha. Hinkhe tre keha onurodh keha chwng aro naiha je 105 kani khas jaga tongo. Abono jara bhumihin ha jaga kwrwi rokno aro je Mokarai para ni borok no somo bondon khe bak rina wngthung sorkar. Abo hai chwng appeal kheha. Hinkhe tre keha chwng appeal kheha je bo chini Bru soronarthi rokno je etodin mane delay punarbason ma abono immediate samung tangma hiye chwng SDM thia chwng deputation kheha. Hinkhe bo deputation bai jodi success wngya khe chwng joto chini sara Tripura ni joto organization no chwng kabo jago. Phaidi chwng joto thaha khe bo chini mukhung no chwng nangkhulai nangnai aswk no kok.